marsada-sada martangyang mahita. Amen. Marede mahita. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tod di parbadia natu mapalangit dohot tanoon. Amen. Hodo ale Jehovah dihalungut rohaku, ale debataku marhaposat tu hodo ahu, say unang paila ahu, asa unang marsurak-surak akamusuku mida ahu. Dang taheta gamot tarurak manang isa siya nakka na makaposiho. Ale Jehovah, say pabotohom matuaw akka dalammu, jala ajarho tuaw akka bogasmu. Sadaryom maro Tuhani manopot jorona, beta tasobba ma ibana. Haleluya. Martangyang mahita. Ale ama namin na di banua gijang, namadok mauliate dohami tuho, ala di papotohon ho tuhami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus, nalahosalpu do sugot langit dohot tano, alay na hot do anggo hatam rodi sa leleng-leleng na, akup nii, iko patar do sugot sa luhut jolma di jolo ni habang sa paruhumami, say asima roham dihami, pahot marohanami marhaporsiaw dihatam, marhite-hite tod di parbadia, padungo mahami jala paringgas hami martangyang, asa marlas ni roha hami paimay mahon ho, jala asa dapot hami hanguluan na sorasuda. Amen.
Maredehita. Patik ni dewata di parminggota sadarion ima patik parjolo sahat rodi patik paupaton. Patik parjolo ahu do Jehovah debatam ninna debatata dang jadi marakup ahu bahenomu debatam. Patik paduahon dang jadi ganaummu jadal yang jadi sumanonmu manang aha na di banua gijang dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan ai na di torunitano, yang go tunggabe si sobbaon, manang sioloan. Patik patoluhon, dang jadi dohonon goarni debata yang go soture dalanna, ai hona uhum na dosogot akka na marsineang di goarna. Patik paupaton, ingot hamu mapabadiahon ari minggui, dinono mari maula hamuna sa siulaumu alai angguari papituhoni ari paradianan ni Jehovah di Batam doi dang jadi ho mangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahilai manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi pangisini hutani halak pe namangibati hutam ai dinono mari do ditoppa di bata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradia do ibana di hari papituhoni dibaheni do ubain na dipasu-pasu debata Jehovah ari pariadanan nai jaladi parbadiai atong rak mangidogo manghita mangulahon na hombar tu pati nai ale Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulahon na hombar tu pati mi amin. Maredehita. Il
Tatopoti madosat tanah godangi tuadopan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo na sohatu dosan, para sirohami dahami na dangolon, narodo hami tujulom manopoti dosa nami na godangi, di bagasan hajahato dohami tubuh jaladang adong haporsiaw di bagasan rohanami hian, saluhut dohami manibil sianak kadalammu, masay gudang do pangalaw siyon nami di patikmu, alay ingot mahami ale Tuhan ala nidenggan ni basam dohot asin ni roham, say unang paingot-ingot akka dosa ni haposoon nami dohot pangalaw siyon nami, say ingot mahami hobartu asin ni roham, dohot denggan ni basam ala ni guarmu, ale Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amen. Tabige baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Roma hamu tuahu asa mangulu tod dimuna ninna Tuhan Jehova. Tung surara dosa muna songon abit bunga dapdap. Botar do bahenokku songon itak. Nang perara songon abit hasubba. Gabe songon hapas do muse. Hasangapam ma di debata na digijang. Amen. Maredehita. Epistel di Parminggota di bagasa sadarion iman atar surat di Pesalmen bidu 24 mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat 10 tajaha mamarsika soring sian hami mana parjolo anon di ayat 10 rap mahita. Ede sian si David
Gok di Jehovah do tano onro di isina, portibion dohot pangisina. Ise do na jadi nakok tu dulu ni Jehovah, jala ise do na hum jong sogot di hajong-jongan ni habadion nai. Ima halak na maruli pasu-pasu, sian Jehovah, dohot hati goran siat debatani hatuon nai. Ima sudutnya akana usul ibana, akana mangalui bohim jako. Patugijang matuhang muna hamu ali akka harbangan, patugijang mahamu ali akka pitu sian narobi, asabongot raja ni hamuliaon. Patugijang matuhang muna hamu ali akka harbangan, jala patugijang mahamu ali akka pitu sian narobi, asabongot rajani hamuliaoni di ayat 10 rap mahita. Ise ulaning ibana rajani hamuliaoni, ima Jehovah Sebaot, ibana do rajani hamuliaoni. Ido sahatna, martua do natu mangihon hatani debata, jala nau peopsa. Amen. Marede hita. Tidakon maha porsiautai songon nahina tidakon idongata saha porsiaut disadok portibion rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo nasuhatu dosan natu mapalangit dohot tano.
Au porsea di Yesus Kristus, anak ni Debata Jehovah nasasadai, imana tinubuhon di si Maria, nagabi-gabi asiaton di parbadia, andorang sohabubuan. Ido tuhatta, natumaon na bernit, di panghuman ni Silatus, namate tarpajal do ibana dihau pinorsilang, na tua tubanua toru dung ditanom, namula mangolo di hari patuluhon, namanai tu surgo, lau hundul tu siamu ni Debata, amanai pargogo na suhatu dosani, di sima ibana, pay mamula sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolo doho namate, au porsea di tondi parbadia, jala adong sadahuria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akka nabadia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hatai namadok, mula mangolo dosogot daging ni halak naong mate, dohot di hangoluan na sorasuda. Amen. Tabegema titing namasa doho si pamasaon di minggu ta sadarion. Shalom. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Selamat. Tapayuti hutma titing nama ragam Minggu 4 Desember 2022. Naparjolo Goarni Minggu. Goarni Minggu ta sadarion Minggu Advent napa duahon. Topik Minggu marhabadiaon manomu arini Kristus. 2. Parmingguon tu Minggu tanggal 10 Desember 2022. Parmingguon tu Minggu tanggal 10 Desember 2022 nanaengro tapatu pado holan 2 sesi ima pukul 7.30 dohot pukul 10. Tolu kelompok kor tu Minggu 10 Desember 2022 pukul 7.30 Ina Kamis ama Jeriko dohot ama Huria. Pukul 10 Ina Esther ama Salom Ina Hana dohot Ina Deborah. 4. Papungu pelean bantuan tu bencana di Cianjur. Di Minggu sadarion patu paot tado papungu pelean bantuan tu korban bencana alam di Cianjur. Tapasahat madi bagasan las niroha ditiki papungu pelean paduahon dung sipul jamita. 5. Rapot Huria. Di Minggu sadarion sautdo patu paun ni Hurianta rapot Huria imalaho manotopon program dot anggaran Huria tahun 2020 tolu di patupa pukul 10 wib dung sipul parmingguon pukul 8 Ria Mahita Sude mandohotisa. Onom padidion nabadia dohot malua irreguler. Di hari Minggu tanggal 10 Desember 2022 naneng roon patu paon ni Huriata do pandidion nabadia dohot malua irreguler tuaka nanaing parsidohot asa mendaftar hon tu Huria marhite situa sektor tabe pendaftaran sahatma tu tanggal 10 Desember 2022. Pitu, papungu pelean amplop Natal. Mulai hari Minggu tanggal 10 Desember 2022 nanengro, patu paot tado papungu pelean amplop Natal di Huriata selama bulan Desember. Di pasahat mai diganup papungu pelean paduahon dung sidung jamita. Walu dakdanak nasorang. Di hari Minggu 27 November 2022 nasalpu di basa-basahon tuhatta dosada dakdanak bawa di keluarga Pelumban Batu Inang Boru Raja Guguk sian sektor Kanaan. Hipasdo dakdanaki suang songoninang natorasna. Sia titing marbagas titing paduahon. Naing majalo pasu-pasu pardongan saripeon ma. Hengki Aprianto Purba SE anak nihalak amata mangamar purba nahinan
Tubuh ni halak inata Nurbane Boru Nenggolan Nahinan, alamat Jalan Harum Manis Blok I2 nomor 15 RT Tolu RW 10 Tolu Huria HKBP Cimanggis Resort Cimanggis Sektor Judea. Dohot Oroana Christine Sitindaun SE Boru ni halak amata Situa Burhan Sitindaun. Tubuh ni halak inata Bungaria Boru Sialagan, alamat Huta Sialagan Kecamatan Simanindo Pulau Samosir Huria HKBP Sialagan Resort Ambarita. Tarpasu-pasu di HKBP Cimanggis Resort Cimanggis hari Sabtu 10 Desember 2022. Ruas natamba mulai di Minggu Tasadarion nunga gabe ruas nataba di Huriata Ima Sada keluarga Tunggul Rantope Tambu Bolon Inang Kristina Oktavia Boru Tajulu dohot 2 ianakon Nasida tinggal di Kampung Babakan RT Tolu RW 10 nomor 20 Sada Sukatani Tapos masuk tu sektor Epesus. 2. Keluarga Saud Situmorang Inang Odelia Boru Siregar dohot Sada ianakon Nasida tinggal di Kampung Sindang Karsa RT 2 RW 8 Kelurahan Suka Maju Baru masuk tu sektor Sion. Tuhamu amanami inanami ruas nabaru jongjong mahamu diinganan muna. Mau lihat 10 Sada pelean bulanan dohot iuran diakoni sosial. Mau lihat tema di pasat Huriata tusude ruas naung pasahaton pelean bulanan na dohot iuran diakoni sosial sahat tu bulan Desember 2022. Tuakana so pasahato depe taingot maamanginang makarikoton pasahato saganup bulan tuhuria marhite parhalado sektor tabi. 12. Jadwal Natal di Huriata Mingguon Ima Natal anak sekolah minggu di hari Sabtu dohot Minggu 10 dohot 10 Sada Desember 2022 masuk pukul 10 onom. 10 Tolu torop ni ruas naman dohoti Parmingguon 27 November 2022 godangna 124 halak. 14. Ruas na berulang tahun. Ulang tahun kelahiran 32 halak, ulang tahun pernikahan walu keluarga. Padita dohot parhalado HKBP Cimanggis pasahaton. Selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode 27 November 14 Desember 2022. Hatani debata napasikopon lasni rohamuna tarsurat di Pesalmen 10 ayat 12. Sai parohai mahami mamilangi aka ari-ari nami asa dapotan roha nabisuk hami. 15. Pelean bulanan manang tahunan torop napasahaton pelean bulanan di Bagasan Mingguon 4 kepala keluarga godangna 2.150.000 rupiah. 10 keuangan gereja Huria 10 sada juta 350.000 rupiah. Pembangunan 2.510.000 rupiah. Pusat 1.510.000 rupiah. Namar boho 3.270.000 rupiah. Penguma saluhut na peleana masuk di Huriata nasa mingguon 10 juta 660.000 rupiah. Molotung adong pelean naso tercatat manang salah redaksi aka peleani asa dihubungi ma tu parhalado radie dohami padenggaton. Songoni matiting na masa dohot si pamasaon di tonga-tonga ni Huriata sai di pasu-pasu Tuhan tama peleani bahen sangap di guarna. Amin.
Marede mahita huhut papungu pilihan sada atu huria dohot sadabe tu pembangunan. Tator sonaya tolo.
Dameni debatana sumurung sian salhutna roha imana mangaramoti ate-ate do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras mari kita salhutna amanami do inanami na hinaholongan di bagasan Tuhatai Yesus Kristus. Kita tahena marpungu di bagasan parmingguata di tikion ima di bagasan minggu afen na padua honong barita nauli nagabi ujahan di ngolu partodiotai ima nanienek siam surat ni apostol Paulus madapoton huria Filipi bidusada hujah masian ayat tulu ro di ayat 10 sada songono madu di sini mauliate hudok tu debataku ganuk huingot tamu toktong manang sadi hari pe hutang yak kok kamu sudena sian las niro hakku do huula tangyaki ai huingot saurmuna tu barita nauli sian mulanai sahat rodi noain apalah umma pos niro hakku nau puka ulau na denggan di bagasak kamu patulusoni idoi sahat rodi ari ni Kristus Yesus tamado songoni rohaku mida hamuna sude alana di bagasan rohaku hamuna ai rappar tohap di asini roha natuwawido hamu saluhutna dina tarhurungiyahu nang dinahu tariyasson jala wadolhon barita naulii ai di batado saksiku di balgani si holhu midahamu sude mangi hutton pangisi ini Kristus Yesus jala odoh pangido naing malam sumurung holong ni rohamuna marurat di parbinotoan dohot di nasa panimbangon partodion lahu manakasi narumikoti asapolin hamu so partutuhan sahat rodi arini Kristus asa ramos hamu marparbui hati goran marhiti-hiti Yesus Kristus bain hasangapon jala puji-pujian di debata ima sahatna dihita saluna na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus ra di bagas seperti kianon ngalam teba lasni rohatta ala nungahita masuk dia kapiga-piga di ulaon nama mestahon aka pesta ari hatutubuni Yesus mana pesta Natal anggiat ma dia ka natabulusi mabain gugu dihita patubuhon sada pangatusion nabasa do Tuhani di tonga-tonga ni ngoluta di ganu partikian jalalu mobi hinorhon ni pardingotatai di Kristus Yesus narotu portibion mabain haluaon di tonga-tonga ganu parnguluatai jala ido sasitong na ipola na umarga di tonga-tonga ni pardalanan ni hapor siota manghiton Yesus ido banyin di dok songo sada hari raya dui alain dibalik manang di pardalanan ni nguluta hobarna tersurat di bagasan hatan itu hatta ikonta parhatutu do di tonga-tonga ni nguluta say adung dope tak adupi akahamawolon nate dohot aka parukilon isarani satu partikianon di parukilon nakadongat tado songona di Cianjur ate aka masa lalu bulun nasay toktong marudur-rudur di luati ate nang binoto ate songo dia ma sakap ni tu hatta di tonga-tonga ni nahumaliang hita jalabui pola lubi sian 300 lubi angko so sala di barita na parpudi nagabi korban nate taring metu nama saya teh memang anggo sian ngoluta songo jolma pasti asugari atsura
masai di tonga-tonga ni ngulut da dang binoto ate songo dia maam arsak ni rohat ate alana memang di nguluon melonunga masa akalalu bulo ondo nasubui di atasi jolma deh sa pistar ni jolma di partikian sepanjang sejarah danganung jolma dope na mampu mengantisipasi aka masa ima gempah manang lalo di tonga-tonga tete di sudah luat nang di bona pasugit pe manang di luar negeri karena pistar berarti ale mol hutaringuti pe songoni ma paru kilo ni sipata di nguluni ta jolma songona dia dupi ima aka aposteli songona di dok ni apostel Paulus tua kahal Kristen na di Filipia te anggolalo di bagasan nguluni jolma hati hei ima paru kilo ni jolma mangadubi mapartahaton hapor seaon na tu Yesus ya te mapartahaton hapor seaon na tu Yesus mulujok mempertahatkan hapor seaon jala itu na salah satu na dipanggil nguluta buado hita dinalaho mengadupi parukilon alani Kristus. Mulu di surat Apostel Petrus tu huria ke Filipi di son tarhurung ibana di huta Roma di kota Roma alani barita nauli ali arti pena masa isongoni ali dang muru di bagasan dirina di nalaho manghiton Yesus jala lumubi siani di do di bagasan hatai toktung di bagasan rohana do tangyang na mandapoton aka halak na porsiai mana do nakinyan pabuah di bagasan tangyang na dohot mandok mau liate tu debata ala boy do akan na porsiai marsi hohot di bagasa Tuhani jala ido seda na ubelgate di tonga-tonga ni ngulutta molo mampu do hita sian hapor siau tei parsi hohotot tei di bagasa Tuhani boy hita di nalaho mengulahon akau laut tei ate ai gudang du colma dang mampu ibana mengadupi akaraga na masa di nguluna manang alania hamei ate gudang wain manang liaka si dabu-dabuan na so harus sikop di ngolu ni keluarga dok pribadina manang alani si pangon si inumon manang ni akar ragam akan na dipikiri di tonga-tonga di parnguluan mo natin nama say gudang matahiyate ali di soldo sa si tongna molo diajar ho tuhata marhite turpuk nang hujana kiningan marsi hohot jalan merhabadiaon ngulutai di bagasa Tuhani na madok dang holan na dilihat Tuhani itu hita sada kenyataan ngulu na ikon adu patah alaina boy do dilihat Tuhani hagugun di hita di nalaho marsi hohot di bagasa Tuhani mangasahon Tuhani ade ido didok di bagasan ait nakiningan mau liate hudok tu di bata galup huingot tamu toktong manang sadi hari pe hutang nyako kamu sudena sian lasni rohaku do huula tanyaki atik pe marukid sadok sian lasni rohaku do huula tanyaki tangiang parjulu nagabi kekuatan di nguluni halak na porseate jala om memang sederhana du ya teh di ngulut to nate tapi sa situng na tangyangi sada komunikasi jala sada ido na mangarahuti ngulut ta songon halak na porsia tu debata ai taha porsia ido marhite tangiang songon na didok ni apostel Paulus ido sada hagugun laho baluaho kita sian aka holso doho aka biar ni roha di tonga-tonga ni ngulut to mati anda pula wajari di hita te songo dia mana martang yang nadinggan nate alena sederhana di dok molo na martang ya kita martang yang mahita di bagasan hapor siaw nate labatan na ahape na tadok tutuhani sian nasa rohatta sian nasa hasereponi rohatta
Sasikto na ido di dok kaporsiota tu debata. Nah mangkui di bagasan debata dong. Adong haluaw di tonga-tonga ni ngulita. Jadi tok-tok diajarkan di bagasan trupuk nang dihatani si Paulus marsi hohot mahamu di bagasan tangiang. Daktar baik kita di nalaho mangalo akan ragam namasa di ngulut tahun mate di hamu akadongan. Tangarung bui ita. Akan namasa songono hudok nakiningani. Pelagi kita di nalaho memasuki musai seda tahun baru ate. 3 hari nai nama kita. Ima kira 26 hari nai nama kita masuk tu tahun baru 2022 ate. Tak boto. Gudang du col mana memprediksi di tonga-tonga ni akan namasa di tahun naro. Ale sudah nai gudang du nama dok apatis ate. Apatis. Adong mandi dok sada krisis na belga ni dok krisis energi nina. Molo di dok energi itu adalah merupakan bahan yang sangat vital di tonga-tonga ni ngulut tadi. Di sana akan minyak, akan gas. Nama pardumuan tusi. Alai memang tabo tu ate. Di ngulut tadi senda julu pe terus ada ngulut krisis ate. Huingot do di tiki na julu di dok masa ma ima krisis inflasi ate. Tiki dak danak adung do masa do dak danak iba di tahun 70-an. Atu budu utong. Ngam SD iba adung masa inflasi sampai dangaruk si panganon di si boras na wa baru honon ikut pilih tu do borasi ikut ripieri do tong ala gudang do aka hawarni tahi hutu nai iro song hutu na dir obuki iro dipiciti mak songonon maletek-letek asewu ya langon nate ale olo songona losok kiba pola mak yuduk tu inuku la pola asal ma ditangyak pun nama oma be pasu-pasu dui songon seda lau pau do ini di hutui ba lo si pangat dunian dangadung hurang nate di muladung hutu di borasi mol dia lang dak tahu namar sahib ala di bagasan tangi yang ate ale yang gue sonare ngakan yes do ate boras ate masa dui diki di ngot dope masa moneter ate di tahun sekitar tahun 1900 sekian mayate moneter manang didok krismon mati krismon apalagi mendapaton reformasi ate tiki tahun 90 krismon nina kris moneter ate Roma hida la Kristen bah sudi dak pola memang songona mebiar ate Roma hita ala posroh tadi tu hatta dan krisis moneter be Kristus monang do disi krismon alania ha porsiau ni do na peluang ngoluni jolmai dinalahu boy mangatusi Papua di bagasa Tuhan ni do adung seda hagugun na boy peluang jolma na porsiai sian karagam hagugu tani ate terjadi bagasan epistelia te aka ise do na jupangan na hum dia dupa ni debata totu dison na diro di bagas aka pertanganan lidang aka paroha na di bagas seret ni roha itu tedani hapursiaon jadi di tonga-tonga ni aka perdalan ni ngolut tedang ngadung istilah lapatan di kita biar kita menghadapi aka situasi kondisi nasi nak peke nyata ni dong alania di balik di tonga-tonga ni akan amasa di ngolut tahun disinilah Allah berbuat yang di luar ketidakmungkinan di dalam pikiran manusia. Masa manusia te krisis songon waeng na perbudion covid ate kita dong kira sudah hea mengalami aka covid jadi nomor sahid macam di satu tikion ate biar culma biar hinoroni hirana lalo di sudah iya te di tonga-tonga ni nguluni hita culma menghadapi aka alam yang begitu luar biasa ale boy do tabulu sate atik pe memang adong do di tonga-tonga nya kadong atta ingon sombar naung taingot
di bagas sepaningotan di ujung tahun parhuriau ni ate masuk boy rabbe marnatal do tidak di bagas antikion ate alai di sido hagogoni de batani tonga-tonga ngol ai bodio ta bolu saluhut nai naso boy di atasi jolma akan amalo di portibion na boy do atasani de bata asal ma buah di dok di sebagasan di sido nakini ngasongon di dok di hati dakon si Paulus di dok sian las ni rohakku do huula tangyaki tu de bata babua tangyang ido nagabe marhagogon di ngoluna asa boy sahat tu ujungna marhaba diaon haporseaonna maniu pakirimon nasihat Tuhani odui sedana umargana parjulu di ngolutai ate na paduaun di do di bagasan ayati nakiningan takas do nakpe na dihurungan ima si Paulus ima di ayat itu nakinan ayat partohap di asini rohan natubawi do hamu saluhuna dina tarhurungiahu nang dinahu tariason jalahu odolhon berita naulii tarhurung do nakiningan nakinya nate si Paulus ale nakpe terhurung imana secara perdagingon ale dak terhurung hatani de bata nama ngolu di haprosiai ngolu ni si Paulus godang do jolma songoni teh terhurung alani aka porsuk ni manang akaragam di ngoluon ale los do manang terhurung haprosiaonna ale molo halak na porsia nakpe marsia bagi do ibana mengadopi akan situasi kondisi baik i di tonga-tonga ni keluarga di ngoluna di parkarijuan na do situasi kondisi di rumah ale dak tarhurung parkirimon nai di bagasa Tuhani ate odo na arga di ngoluton ate lao hita mames taon apenon ate molo tarhurung do haporsiotei dohot pakirimot tai di bagasa Tuhani bah badang anong be hagugot na manguluon nati polo nga tarhurung di penjara molo didok di penjara dang anong kebebasan dang mangula be hita hola na di bagasan inganana sautiki do teh tetapi iman itu sangat bebas dan terbuka dan sungguh-sungguh dapat hidup di dalam kehidupan orang percaya karena apa? Karena itu tidak bisa dihurukkan. Adong guruku di tiki sekolah teologi ya, Lothar Schreiner mandong ibana semakin dibabat semakin merambat. Orang Kristen itu seperti lalang. Dan ngadung nabui pasuasaihon lalang ate. Boto kamu do lalang. Yang gue di kayak lalang nih. Hatok du tubui lalang. Melalui tanami saya di babungu do molo neng dapat Natal di babungon dungi dirahu mai laus di balbali songoni laus ma dibuat ma itu orma hapur laus si ma di cat tu diding ni jabu ate asa songon na botar saya bagat namar Natal do marto baru omai nak pula manu horah kori kuas na dia kori di akatoko ate ima bahasa ni Tuhan ni ate ditopas saluhut nai. Itu lalang. Iman itu seperti itu. Semakin kita diancam, semakin kita menghadapi segala sesuatu kesulitan dalam hidup kita marukil, manang alania hamai di ngoluon ate inang amang. Alai porsia mahita. Kalau kita mengandalkan Tuhan Yesus dalam hidup kita, itu tidak akan menjadi yang dapat mematikan berkat Tuhan hidup kita di tengah-tengah perjalanan hidup yang penuh dengan banyak tantangan. Amin. Ikon amit tonot to dia te. Jelas itu dia te. Itulah tadi. Jadi sotong Peter Madele moladong lo sonari ala hurang do pacarian manang na aka sidabu-dabuan di bagasan Desemberon ala dang buinian nasi nakapa manuhor akan baru alani na menghadapi Natal do dasing basabar maju hidade nak pola Peter songon nak kecil prasata ya teh yang gue manuhor akan baru manang sadi harape bui do ya teh kan tergantung rezeki do ya teh kan nak pola dia itu tanda
orang-orang yang beriman, yang percaya. Dinamika bagaimana Allah selalu berbuat yang baik, bukan hanya pada hari Natal, bukan hanya pada tahun baru. Kapan saja, di mana saja, situasi apa saja, Allah dapat berbuat yang terbaik untuk hidup orang percaya, asalkan dia percaya rencana Tuhan itu adalah sungguh-sungguh baik dalam hidup orang yang percaya itu. Odo nak kiningan nak petar hurung do si Paulus halak na porsiai ale tetap daktar hurung semangat pak kirimon na haporsion na holong na tutuhani lau madalaton di bagasan ngolunai ate. Odo ciri khas nak ikut si hangul holot tadi ngolut taon ate. Nah alani do di bagasan trupukon di hati dokot si Paulus do ima marhite na di do ibana laho manakasi narumikoti asa polin hamu sopartu Tuhan sahat rodi arini Kristusi. Iman yang murni hanya dapat dibangun dari kesetiaan kita, kesungguhan kita di dalam Tuhan. Itu iman yang dapat yang terbangun. Ale molo gulum ria-ria hita manang saya martiki do hita di lo burjutu Tuhani bah borak mengadupi hita akan nama saunate sadok marsi hohot mahita di bagasa Tuhani marhaba diaun unang pitor hatuk mandili ate kan sada sahid yang ngulut tahun hatuk lo hita lang mandili ate putus asa otik pe nama sa di hita memang borak do niya dupan ale pitor mago si pata pakiri motai mago tong akajamida na tabigi do hatan itu hatta do semangat do akaragam na asing naung sa hea taulau di bagas nguluta. Itu bukan ciri khas jati diri orang yang beriman, tetapi jati diri orang yang beriman selalu percaya kesetiaan kepada Tuhan tidaklah sia-sia bagi orang-orang yang percaya yang selalu mengakui Yesus adalah kekal untuk selama-lamanya akan kuasa dan kebaikannya. Odoi Paulin nguduta manghiton Yesus. Karena apa? Karena Tuhan kita itu tetap sama dulu, sekarang, dan yang akan datang. Odo kunci utama na. Asugari mubabuba do Tuhani. Babui do hita gali do ate. Adu adong songoni sada halak sada ina manukenau. Ay marasing do tahe amang haguguon do burjuni Tuhani di hita sonari do najulu ay najulu pitor tikos takas do lapatanna molo adong diula jolma manang ahape di hataun jolma pitor terjadi rin ape sonari hirana mangarajai do akaragam aka hajahatun do aka uloni sibolis ninta. Alusna Tuhan itu tetap setia sampai selama-lamanya. Dan namuba Tuhani. Manangis siap kita serbadok amuba be ape Tuhani, moru do ape holong ni Tuhani. Najulu amung niba burjuhiyad do. Ba bereng mak pitor tabudo di hilana sida. Ape sabutulna usonang nongulu ni jol masonarium. Ate. Usonang do dah. Anggo najulu serba keterbatasan. Anong lupa jolma marnatal bati kidat dana songunido badi tuhur do sarwal do baju ini natal dak na sonari betau nasal pudo ate ale sia dia mak sian hahani bado di bay ma di tuhur mana belga asadong do ate tuang gimana mulu belga hunna kete patani be sia pudan bola asahatan ni na second hand nama terus ale mau liate mak ala memang nasongoni dua te namasa bayi do gabi paditau burju tuani amen bayi idui masa do pindah julu ala ya hado na boy nasida saya tadok hidup yang berbah ala dihabengit todo saluhuna dia tusi di leam todi habisuon di tonga-tonga ni nguli jolma di nalo mangat tusi namasa di tonga-tonga ni dia dupi jolma anggo sonari dak songni dak do habisu songoni si pata lang di bawah tu ate itu perlu na habisuk kita jala tak aja untuk akay anak kami kondisi situasi na masa di ngulun anggo na julo habisuk takas
boto do tahe na halio poti rosonari na songono do dang dengan parbue dohot aka hauma panen di bagasati ko pitor dia tusi doi marbisuk doi ala takas semua dia muaka manami do nami ala terus diajar hodo ngolu ni jolma na sai tok tong marhabe ngeton do marserep ni roh di tonga-tonga ni ngoluon. Anggo sonari dak songoni, jangan takut kau. Bapak ini masih kuatnya, masih bisa, tenang aja kau. Kalau itu tergati mei, nina tersongono murah-murah ro sonari. Olan saudi be picit-picit nei do happy ni pe songona siga angah ya, ngamba bolok pemei gati mene baru. Ada do pe uang bapak nina. Itu dunia nate, adong do nah dihita lapatan nak alen nga mendiri yang nak kotai dan dia tu si be songo dia mahol nak mangaluli ngolu-ngolu iku nak pamurahui tadi ngolu adung pangido nak kadat nak pitor diului hamu oh ya anak sia budak kido nak burjudo apalagi wah ranking saya don nilai naupe bagak do batama do imbana teroma cuma ben gabi siga nangaka mentalitas ni akan apa iya teh langsung ni apa nak nejulu olan denggape nilai toy mak robus tolori ninna olan nido kan nido iya olan nido belas roha teh bayu kan nido ini neng uji pe dak song marion di bahan vitamin sa gudang-gudang nanggon wae dong. Orang tiki neng ujian do, rubus do dua tolori nina, asa dong do gugum lao mangalo ujian ini nina. Alem yang los tutu do iya teh, alania mangula do di bata di bagasani, alem mula di sonari, dia pa di paratutui, buamai boy gogo na songoni, ikon na nisuat do na jolo, asa boy songoni, bukti bahasa na jolo malo-malo, ate. Disinilah kuasa Tuhan yang bekerja di tengah-tengah kehidupan kita. Yang kekal untuk selama-lamanya. Karena apa? Karena Allah itu tidak pernah lupa atau dia jauh dari orang-orang yang setia dan percaya dalam kuasanya. Amin. Odui amanami do inanami. Alanido di bagasan terpukon polin mahamu marhaposeao tutuhani. Unang ragu. Unang holsoan, unang mabiaramu. Dalam pos rohatanua di parede Tuhani, tu tahun-tahun naro na dumingga di hita sude. Amen. Pos marohamu nai, nak pula mabiar hamu ate. Baseru Tuhani. Salilik kita tok tong marsi hoho di bagas satu songona di hati dakuni apostol Paul di son. Jala dido ima asa ramos hamu marparbui. Hati goran marhiti Yesus Kristus bahen hasangapon jala puji-pujian di debata asa ramos samu marparbu tujuan di debata tu hita asa ramos hamu di pasu-pasu tu hatta saliling hita marsi hohot di bagasan ibarat. Amin. Martang yang mita Tuhan debata amanami di bagasan Yesus Kristus mola ti gudang ali Tuhan disombak rohanami wa porsiai hami ali Tuhan ho di saling liling nah ho ali Tuhan di huasom di haburjuom dohon dinalahu mangiring-ngiring saluhut akan ngulu nami ali Tuhan di bata asimarham dinalah marlas ni rohami di bagasan minggu sadarion ima di afen paduahon leo matodi marhabadiaon Tuhami jina sahat hameli Tuhan mangulahon di naupan umuon di perningotan di haroromi tu portibion mampain haluaon di bagasang ulu nami alani Tuhan asimarham tok tong ma sai pahot marohanami manghitoko saliling hami mangulu di tanoon jala papos marohanami jalon nami ma parbue na ramos na siakoi saluhut aka nahulahami hobar tulomo ni roham buano nami ali Tuhan titikion dang lupa akadongan nami nah di bagasan parukilon alani masa lalu bulun di Cianjur pola satu tikion Tuhan
Arsiak bagi akadongan di sonali Tuhan. Alani ukap marohana meli Tuhan makilalahon. Songo dia mali Tuhan nani adupan nasida. Jala basa doho tok satu tiki ngulu nami tision. Ima tong dilehok kodo hasik kopan di ngulu nami. Batu duhom ma di bagasan ngulu nami pabuar rohana sektong madok moliate Tuhami. Jala ulu hamili Tuhan lau mangurupi akadongan nami na di bagasan akahagugutan na. Tuhan di bata di bagasan tikion na patuponi huria merapot huria lau manotopon program do anggaran huria tahun 2020. Nasi pata saya ganggu roha mololunga ditaringoti akasi namon akasi dabu-dabuan na nang si patupaon di tonga-tonga ni huriam. Letakas marhite hatam mali Tuhan di sarihokodo ngulu nami salilek kami porsea marsada di roha laho mangulahon makubasi huriam. Lani ali Tuhan patulus ma di bagasan sadaron di bagasan dame lasni roha sedau kami mau laho mangulahon di sude ulaon nanaing si ulaon nami di tahun 2020 lo si dua ali Tuhan bano nami di lasni rohani aka keluarga ala di basa-basa kodo ali sadadat danak bau atau keluarga pelu ban batu boru raja kuku saya lehom mak dak danaki dak danak namarhahi pason dak danak nama gudang haduan Tuhan gabe tau lasni roha di tonga-tonga ni colma dumubi dia dupanmu tonga li Tuhan pargugui mana toras di nalo bagudang-gudakon akayanakon nasida. Lasido buanon nami yanakon ni huriam Tuhanan naing majalo pasu-pasu parbagosan. Ima hengki Arianto Purba. Dohot Kristin Sitindaun. Si maroham paseda masih dari bagasan holong. Lumobi suatu maha porseon natakas. Asa margugu nasida li Tuhan laho. Mangalugahon rumah tangga. Ima nai baru asa boy tong hot nasida di parsari pioni jala hot nasida li Tuhan di hapor siaon pakirimon nang holong di bagasakoi lasongoni ali Tuhan nang ruas ni huriam nagabe ruas natabba ima keluarga tunggu rantu pita pubulun do Kristina Oktavia boru hutajulu rap do yanakon nasida imana masuk tu huria Efesus tu sektor Efesus asima roham saya pasu-pasu mana sida gabe ruasna burju siuluiho suasongoni nang keluarga saud situ morang odela buru siregar rap sadada dana nasida na tinggal di sindang karsa sektor Sion asima roham tok tongma homa toktong mangajari nasida gabe sada ruas na burju jala siului ho di ngulu nasida asima roham nangali Tuhan di akalas ni roha na pinamasa ni huriam akan natal di anda dan sekolah minggu remaja do ama ina do aka ulona asing kali satu pangujung ni tahunon di tahun baru horasi masa luhut nali Tuhan asa maras ni roha saluh nahami di nau mangulupon di basa-basa mi Tuhan nang roho tu portibion patu pahon hanguluan tu halak hami aka pardosa na pinaluam marhiti Yesus Kristus Tuhan di bata pasu-pasu manyang diaka nama kalason di ulang tahun kelahiran doh nang di persaripion nasida li Tuhan pernikahan bain mana sida li Tuhan gabe sada keluarga na dinggan na toktong marsi hohot marlas ni roha mangului ho jala di pasu-pasu ho di pasiko podo ali Tuhan rumah tangga nasida mulutung dia ka rumah tangga ali Tuhan nah toktong makirim di bagasan rumah tangga nasida ali Tuhan aka urat na tugu ali Tuhan azima roham Tuhan kap mali Tuhan ima bortian ni nasida Tuhan asa dilihat oleh Tuhan dalam lasni roha si basa-basa di rumah tangga naung takasali Tuhan makirim di bagasako
Pasongoni aka keluarga, nah di bagasan aka ragam parukilon di rumah tangga, leo madalan hadameon, dok masih haholongan di rumah tangga nasida. Tuhan di bata di suderuas ni huriam napasatun aka pilihan di ganuk minggu, pilihan bulanan, nang diakoni sosial, nang aka silas ni rohana li Tuhan ala ni basa-basa mi ali Tuhan, lamar pasu-pasu maho ali Tuhan jude, aka ruas ni huriami. Lang di ukapokolo siapa di luar ni langiti di ban magijangi pasu-pasu nagudang ali Tuhan tu sude ganuk ruas ni huriam salam martaba-tamba nang aka pasu-pasu mi do las ni rohami ali Tuhan di tonga-tonga ni ruas ni huriam Tuhan di bata tok-tok pasaton nami di aka ruas ni huriam ali Tuhan di bagasa persaiton o manangelom hamalumon mamasu masih aka ubat di aka na ame do ali Tuhan ala ni posa ni persaiton dan adong na sopat tarpatu pahole Tuhan marhite muda ni Yesus Kristus homa toktong na payason akan nasa sahit akan nasa na pasoraton nguluna maras ni roha di tonga-tonga ni aka ari-ari nasida porsedo hami Tuhan dan adong na sotar patupa di bagasako ali Tuhan nang ate biya di tonga-tonga ruas ni uriam na marsakap ali Tuhan nino madapoton akai keluarga marhuta sada ala ni domu tu akap las ni rohani natal do baru sai joloani male Tuhan di parlan nasida asa boy nasida bolas bajupang las ni rohai di tonga-tonga ni keluarga baik di bona pasogit mang di luat sida poton nasida pasikop akan narikotia ni Tuhan si buanon nasida ima di tonga-tonga las ni rohana nasida jala horasi ma padau sia naka parmaran aka daging nang todi asa boy sonang hari berubah kami lau mames tahun di parningotan ari hatu tu bumi doho di nalom poton tahun ne baru nah nang sida poton nami di ngulu nami pinuji pinasangat mahuamang hola nama ngasahon gori Yesus Kristus martangiang hami tuho amin tabuji matu hata di bagasan tikion jalalos disomai tapason pelieta tu pusat laos sadanai adong upload bihita songgorna hupa buah kami nakinya di jamita toktong marukil dope akadongata di bagasan aima alani lalo na bulun di Cianjur tapasahat madu denggan nate asasi pasatota secepat mungkin dinalah tu fakta pangurupion tunasida marinde mahita Israel,
Jongjong mahita salungna. Tatangnya kemapilian nata pasahat di bagasan tikyon martang yang mahita. Ali di bata amanamina di banua kijang. Hodo haroroani saduhud. Silion lehon nading gandot nasa uli basa na maliutus. Upasatami masyan lehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na khusus si jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa uperhasya kami pilihan non pati bulhon harajaunmu. Di tonga-tonga ni huriam doho di porti bion. Buhay marohanami marhiti-hiti tordim. Asalam mutadahami, godang isilan dohon mitu hami. Asalam gir-giri hamendok melihat itu ho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manamina di banua kijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaun, say saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua kijang, lehon matu hami sadarion, hangulua siapari, se sama dosa nami song panesa nami di dosa nidongan namar dosa tu hami, unak kami tugi untuk pangujunan, palua mahami siang pangagong. Jalo hamu pasu-pasu nasihat Tuhan. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan di batamaho. Di sodakot Tuhan di batama buhinna tuho jala asima rohana midaho. Di depakon Tuhan di batama buhinna tuho. Jala di pasaor honma damena tutodim. Amin. Amin. Jadi ala udutatan non rapat huria di lantai sada. Jadi horas semadi hita sude lapatan na ba tapai majab 10 non rap mahita marsane roha dinalaho manotopon dohon pahoton imasongon program kerja do anggaran ni huriata tahun 2020. Horas semadi hita selamat apen madi hita.
Undang pula pitor mula kita te amanginang asabui hita non makatai dinalaho manotopon marapot hita rapot huria te asabui satokin dunia nanon hita te iya jam 10 laos di parade do anon si panganon nate di hita laos di parade do hita siak kuria makan siang di hita te ors ma di hita